Siz dúnyadaǵı eń áyyemgi terek haqqında esitkensiz be? Bul Bristlecone Pine, onıń haqıyqıy ilimiy atı Pinus longaeva esaplanadı. Bul latın tilinen alınǵan bolıp, longaeva sózi uzaq ómir kóriwshi degen mánisti ańlatadı. Ol tiykarınan AQShtıń tawlı aymaqlarında, ásirese Nevada, Kaliforniya, Kolorado shtatlarında ósedi. Tereklerdiń biyikligi bolsa 6-18 metrge shekem jetedi. Bristlecone Pine terekleri dúnyadaǵı eń áyyemgi hám uzaq jasawshı tereklerden biri bolıp, 5000 jıldan da kóbirek jasaydı. Nege olar sonsha uzaq jasaydı dep oylaysız? Bunıń sebebi onıń aǵashınıń tıǵızlıǵı, shıdamlılıǵı, ásten ósiwi hám klimatqa maslasqanlıǵı esaplanadı. Sonday-aq, bul terekler ekologiyalıq izertlewlerde hám klimat ózgerislerin úyreniwde zárúrli rol oynaydı. Siz bul maǵlıwmatlardı aldın esitkensiz be? Pikirlerińizdi kommentariyde jazıp qaldırıń.